Ya cɛ gɔaa. Tëëkɛ thiec mi ca thiec kɛ kɔr gua̱th mi ci wä bä kurɛ luɔc ɛ tämɛ. Bä ɣɔn kɛ luɔc ɛ cɛk. Kɛ thiec ni ti ŋuan. Duundɛ bä ɣɔn kɛ bä kɛ jakä mi cɛk cɛk. Thiec ɛn ca thiec. Ɛ wa lam ɣöö ram mi di̱i̱t dee raan lam kä dee raan poth. Ɛ thuɔ̱k. Pɛth jathin kiɛ thilɛ jɛ. Nyɔk ni ɣöö mi ci raan gua̱a̱th mat kɛnɛ watdɛ. Ɣöö dee raan tekɛ rual thuɔ̱k. Kä Nuer ɛn ɣöö dee raan Nuer ci mi ci raan watdu näk. Kä cia duɔ̱ɔ̱r wä ciɛɛr kiɛ cia wä te gua̱a̱th kɛɛl cia rɔ wä kuɛn yɛn wä ram ɛmɔ kɛ culture an tekɛ kɔn. Ɛn ɣöö ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Te ti kɔŋ ti ŋuan thi̱n bä. Apart from ɣöö pɛth cɛn kua agree kɛ jɛ tëë thi̱n. Ɛn ɣöö pɛth i̱ jathin. Kan cɛn ɛ ŋɛth ɛlɔ̱ŋ i̱ jathin. Mi dɔ̱ŋ tëë ni ŋɛth dee kɛn reason i̱ kiɛn ku kueŋ piny. Ɛn ɣöö dee ram mi di̱i̱t dee raan lam, kä dee raan poth. Kä ɣöö di Nuɛr mi ci tekɛ, mi ci a rɔ guecä kä kamnikun. Ɛ la tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal cɔal kɛ belief. Kɛ belief lät kä raan tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Ala raan naturally mɛ cak jɛ mɔ kɔn a cɔl i̱ cɛk, cɔal i̱ creator. Tha̱a̱ŋ nath a cɔl i̱ supernatural power. Bi scientist ni cɔl i̱ evolution. Ɛn raan tëëkɛ ciötdɛ ba cɔl bä Kuoth, ba cɔl i̱ ŋu, ni ti kɔ̱kiɛn a tɔ̱. Ɛn nɔmɔ mi cak ti diaal ɔ. Cɛ raan cɛ kam buɔ̱m, cɛ lath rɛydɛ spiritual power kɛnɛ mental power la ŋiɛth kä bɛ raan car kɛnɛ physical power. Jɛn ca dee luɔ̱ŋ kɛ kua define mi ti behind this universe, ca dee luɔ̱ŋ. Dee kɔn ɛ lar i̱, raan puɔ̱nydɛ Kuoth. Natural environment in cak min ci cak raan, ɛ cak mi cak jɛ mɔ kɛɛliw dee cɔl i̱ Kuoth pi̱w, kä ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Dee kɔn ɛ lar i̱ Kuoth ɛn min cak kɛ naturally. Dee lar Kuoth rɛydɛ. Cin tämɛ dee kɔn example, dee kɔn ɛ ka̱n kɛ pi̱w. Pi̱w yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ dup ti ŋuan. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n in guamɛ mi cäŋ thilɛ ti ŋuan dee kɔŋ pi̱w mi thilɛ kɛ ci na dee exist, ci na dee rum, ci na dee nyuur. Ca tëc bä ca kɛ dee la̱t. Jɛ nɛn yɛn ɔ mɛn in pi̱w in ɣöö mi puɔth ji̱ ram mi di̱i̱t. Bɛ cuk wac kɛ pi̱w kä kɔn culturally kɛ ta̱yɛ wal kiɛ traditionally. Ca bi nyɔk kɛn bä ji̱ luaak Kuɔth. Ɛn ɣöö wi̱c kɛ rɔ pi̱w nɔmɔ kɛn kä traditional duŋ ji̱ Jewish ta̱a̱ la na rɔ buny yiër tëë kɔn bä mëëdan. Ɛn ɣöö mi ci na tekɛ dual. Bi na wä yiër ba duɔ̱ɔ̱r thop yiër na rɔ buny yiër la pi̱w. Jekɛ kɛ lɛt kɛn ti nyin ŋuan ti kɛn kɛ rol mi di̱t kɛ spiritual power. Ta̱a̱ lat kɛ ŋɔak kɛ jɛ spiritually. Wänɛ kɛ ta̱a̱ lat kɛ ŋɔak kɛ jɛ bä in term of technology kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. Pi̱w tekɛ lät ti ŋuan. Dee kɛ cɔl bä ɔ Kuoth cäŋ bä nɔnɔ. Tekɛ contribution ɛlɔ̱ŋ kä tin diaal tin tek rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in guamɛ. Kua la raan ci Kuoth ɛ ka̱m buɔ̱m raan ci ram mi di̱i̱t kärɔa lam raan ɔ. Mɛn ram mi tɔt bä luäŋ ji̱ kɛ lam ram mi gɔaa mi nhɔk ji̱ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Mi thilɛ mi cɛ mi lɛt kɛ ji̱ kɛ piny mi jiɛɛk kä ci cɛp kä mi jiɛɛk mi cɛ i̱ la riɛt luäŋ ji̱. Ca ka̱m raan ɛn ɔmɔ spiritual power mi tekɛ jɛ dee ji̱ lam dee ji̱ puɔth. Muɔɔr bä kɛn guur. Ci kɛn ni lam mi ko̱o̱n luäŋ kɛn ni kɛ lam mi ko̱o̱n daak ci kɛn ni dap ɛ wä nhɔk kɛn ni lo̱ŋ. Thilɛ ram mi dee kɛ mi leny kɛ nhökdu mi ci kɛ lat mi jiɛɛk luäŋ kɛn ni kɛ kui̱ nhök mi nhɔk kɛn ni ji̱. Ji̱ la kɛn ni a luäŋ kɛ lam kɛ jɛ mɔ. Jɛn in te thi̱n ɛn ɔmɔ mɛn i̱ raan bä ca ka̱m buɔ̱m kɛ mi cɛ nyuur. Cɛ lar nɛmɛ bɛ tenɛ la tenɛ nɛy ti ŋuan mi cikɛ rɔ dol. Ji̱n ku la te ɣöö ca wee ca nɛmɛ yian piny nɛ bi na tek Nuer bi nɛmɛ te ti diaal tɔ lat kɛ ni kɛ raan. Buɔ̱m mɔ tëëkɛ raan. Ya jɛn in di loc thi̱n apart from faith. Ti diaal luäŋ raan kɛ lat raan ca ka̱m buɔ̱m spiritual power mi cɛ nyuur cikɛ rɔ dol nɛy ti ŋuan mi kɛn lar nɛmɛ bɛ tenɛ ram mi töl bɛ tenɛ. Dee yik tuɔɔk la thuɔɔk. Kɛ ŋuɔ̱t. Thank you.